Énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi wá xó tají jí lobɔ mi kpódó xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpó wɛ ɖo kpɔ́. Ɔ́, mɛ ná xɔ ɖɔ Léandre Akɔɖé Dasa, mi ná tunwun ɖɔ Le Routier, xójláwéma Le Routier sín gǎn wɛ. Mi kúdó ganxwe mɛ mǐ ɖe yi. Lě hwenu wɛ nyí kúnɔ mɛɖaxónɔ, mɛɖaxó Atɛkɔsí. Mi ganxó wɛ mǐ kplɛ́ vɔ́ sɔgbe bó wá kɔn. Éyɔ́. Bɔ égbé nyí taɖéglá sín xwe ɔ́, bɔ mǐ ná dó xwegbe nú gbǎví nukún yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Ganjí. Mǐ kúdó xwe. Éyɔ́. Hǔn mi bo kúdó xwe mɛ ɖiɖée mɛ ná xɔ ɖɔ gbɔn, mɛ bǐ mi kúdó xwe ɖó égbé ɔ́ taɖéglá sín xwe wɛ, 1er janvier. Hǔn mǐ dó xwegbe nú mi. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ mǐ kpódó xójlázɔ́watɔ́ ɖaxó ɖokpó, mi ná tunwun ɖɔ Dah Adanɖéjankúla, GM TV sín gǎn wɛ. Mi kúdó ganxwe mɛ mǐ ɖe. Ó, mɛɖaxó ce Florian Atɛkɔsí, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Ma, mi ɖo ganjí. Mi ɖo kɛ́ɖɛ́ a? Mi ɖo ganjí mɛ. Ó, ná dó gbe nú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo tají ɔ́, ná dó gbe nú yě mɛ e nɔ kpɔ́n yɛ ɖagbe ɖo unflágbɛjí cígán ɖaxó tégbéjú lěhunkɔtɔn jí, lobo nɔ ɖótó nǔ yɛ sinsin e mǐ ná sɔ́ yi xó tají. Má dó xwegbe nú yě, dó xwegbe nú yě tawun bó ɖɔ ní kúdó taɖéglá sín xwe. Ɖɔ akwɛ́ xwe ɔ́ ná ji kwɛ́ nú yě, bó ná ji jidɔ nú yě, bó ná ji nyɔ̌ná nú yě, bó ná ji mɔɖumɔgba nú yě. É ná cɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn. Mǐ kplá akpazinkpo jí ɔ́ fí. Bɔ nǔjɔnǔ e mǐ nɔ hɛn wá atɛ ɔ́ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ko lɛ́ bɛ́ kpɛɖé ɖó glo mɛ bó ná sɔ́ ganjí ɔ́ tɔn sɔ́ xwlé yě ɖo xwe ɔ́ mɛ mǐ byɔ́ din. Ɛhɔn, xwe ɔ́ mɛ mǐ byɔ́ din ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jé azǎn 29gɔ́ e mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, togán sísí jɛ xá Patrice Talon é yi ɖɛ̌mɛnugbasá lobo yi kɛ nu ɖó to ɔ́ jí, ɖěe to ɔ́ ɖe gbɔn káká bɔ xwe élɔ́ fó ɔ́, é kɛ nu d'é jí. Lobɔ xó ɖé xó ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ è ɖɔ mǐ jló ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá ɛ jí, lobo nú nyɔ̌ná nǔ e ɖ'é mɛ, lobo nyí nyɔ̌ná nú toví tosi Béninois é ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é jí. Le Routier sín xójláwéma e yí jí bɔ nɛ̌ mi ka xó lɛ́ɛ, mi ɖe ɖɛ kpɛɖé kpɛɖé nú mǐ bɔ mǐ ná kpɔ́n. É nyɔ́, nǔ e wú mǐ ná kɛ nu dó ɖo togán sín ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ gbasá bɔ é yi ɔ́ wɛ nyí nú xwe ɖokpó fó tɛgbɛ ɔ́, alǒ xwe ɔ́ ja fífó gbé kpo azǎn kpɛɖé, é ɖó ná yi ɖó gbe nú ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ, ɖěe hɛn to ɔ́ gbɔn, ɖěe to ɔ́ ɖe gbɔn, nǔ e jɛ do lɛ́ɛ é, nǔ e bló lɛ́ɛ é ná ɖó hǎ nú yě, bɔ nǔɖé ɖe ɔ́, yě ɖésú ɔ́, yě ná ɖɔ xó d'é wú n'i. Hǔn élɔ́ wɛ nyí nukɔntɔn ɖě é bló ɖo togán sín akpáxwé wegɔ́ ɖě wá ɖo ɖuɖu wɛ din ɔ́, second mandat. Hǔn nǔ e ka nyí nǔ bó hɛn ayi mɛ n'i wɛ nɔ jlé nǔ vɛ́ axi sín nǔ ɖé ɖo te ɔ́, wegɔ́ ɔ́ nyí ayimajayǐ sín xó ɖě ɖo totaligbé ɔ́. Atɔngɔ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ wá nyí azɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ é gba xwé bó gba gle bó ɖo toxo ɔ́ jí ɔ́, hǔn nǔ e wú é kɛ nu dó ɖo ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ gbasá ɔ́ nɛ́. Mɛɖaxó Adanɖéjankúla, mǐ ní yi nukɔntɔn jí, nǔ vɛ́ axi xó ɔ́, xó ɖětɛ́ xó ɖětɛ́ mɔ̌ e togán ka ɖɔ d'é wú? É jló lobo nú nǔ bǐ ná lɛ́ wá kpikpɔ sín ayǐ jí. É ná wá, zɔnlin tɛ́ é ka sixú ɖi, lobɔ nǔ vɛ́ axi xó ɔ́, mǐ ná sixú ɖe sín walɔ mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ? É ná cɛ nú we mɛɖaxó ce Kɔsí, lɛ́ dó gbe nú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ. Bó ná ɖɔ xógbe togán tɔn hwɛ̌ ɔ́, nǔ vɛ́ axi sín xó ɔ́ hwɛ̌ ɔ́, é nyí fí kɛ́ɖɛ́ wɛ é ɖe ǎ, é nyí Benɛ́ɛ to mǐtɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Nǔ vɛ́ axi ɔ́, lě e ajɔ̌ lɛ́ɛ ɖó ná nyí gbɔn é ɔ́, ajɔ̌ wɛ ma sɔ́ ɖo nyǐ gbɔn mɔ̌ bónú kwɛ́ ɔ́ ná mɔ tɛn dín ǎ. Hwenu e ényí kwɛ́ ma ka dín ǎ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jlé nǔ ná vɛ́ axi jɛ́n wɛ. Ɖó nǔ vɛ́ axi ɔ́, mɛ ɔ́, ényí ajɔ̌ ɖé wɛ nɔ wa, bɔ é sín dó azɔngbatoxo énɛ́ xó e wá kpazinkpo bó jínjɔ́n yě sín akpáxwé ɔ́, ajɔ̌ yětɔn gěgé gannɔkɛn nɔ kloklo ɖaxó nɔ lɛ́ɛ gěgé tíin bɔ ajɔ̌ yětɔn yi bɔlɔ, a mɔ kún jɛ mǐ ɖɔ mǐ ɖe wa. Hǔn é cí gbɔn mɔ̌ ɔ́, nǔ gěgé ná vɛ́ axi. Ɖó agban e yě nɔ kun bɔ é nɔ klín lɛ́ɛ ɔ́, agban ɔ́ kwɛ́ hɛn ná mɔ tɛn jɛ jí. Kwɛ́ ɔ́ jɛ jí ɔ́, élɔ́ ɔ́, yě ná dó kwɛ́ jí. É cí gbɔn mɔ̌ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ mɛ e nɔ nyí tete kpɛɖé kpɛɖé xɔtɔ́ bó vɔ́ lɛ́ yi sa lɛ́ɛ ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mǐ. Hǔn nǔ e zɔ́n lobɔ nǔ vɛ́ axi ɔ́, é kpa zinkpo tawun bó wá wú ɖɔkun énɛ́ ɔ́, énɛ́. Ɛn, bɔ togán sísí jɛ xá Patrice Talon, acɛ ɔ́ alɔ tɔn mɛ wɛ é ɖe sín, bɔ nǔ ná vɛ́ axi gbɔn ɖěbǔ ɔ́, é jló ɛ ná ɖɔ nǔ élɔ́ din ɔ́, égbé din ɔ́, é sɔ́ ná sa kpɔ́n 3 ǎ, kpɔ́n 1 wɛ ná sa. É jló ná cí te wɛ ná. Bɔ togán nyí ɖɔ éyɛ́ wɛ nɔ yi gle mɛ bó nɔ lɛ gle ǎ, nǔ ɖokpó ɖokpó ɖó ali tɔn bó ɖó nɔ wɛ. Nǔ e tínmɛ tawun wɛ nyí ɖɔ jlé é ɖɔ akwɛ́ kún jɛ nǔ e nyí degbozɔ́ sín alixo ɔ́, akwɛ́ kún jɛ jí ó. Nǔ e nyí douane ɔ́, è kún dó akwɛ́ jí ó. Nǔ vɛ́ axi ɖó étɛ́wútu? Ɖó azɔn e tɔ́n bó gba xwé bó gba gle ɔ́ jɛ́n dɔn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wá. É ná bɔ nǔ ná sa dó togúdo ɔ́, é vɛ́ wǔ. gbɛtɔ́ ná gosín to ɖěvo gúdo bó ná wá fí bó ná xɔ nǔ ɖo mǐ sí ɔ́, é vɛ́ wǔ. É ɖo mɔ̌ ɔ́, mɛ e ko dó nǔ ɔ́ ɖ'ayǐ bó ma sa ǎ, nɛ̌ é ná lɛ́ vɔ́ ɖó akɔ́ngban ma lɛ́ dó bɔ é ná sukpɔ́ gbɔn? É ná bɔ é ɖe kpo. Ɖě é ɖe kpo mɔ̌ ɔ́ lo, kpɛví ɖě é mɔ ɔ́, akwɛ́ e é zán bó bló ɔ́ nɛ́, akwɛ́ wɛ é zán hǔn. Nǔxɔtɔ́ e mɛ akwɛ́ ɖě é xɔ yɛ élɔ́ ná ɖɔ mì ná dó émítɔn jí bó ná ɖu le ɖ'é jí. Fí e nǔ ɔ́ vɛ́ wǔ ɖe kpɛɖé ɔ́, é ná vɛ́ wǔ ɔ́, togán kɔ́li ɔ́, acɛ e éyɛ́ ɖó ɔ́. Subvention jɛ́n éyɛ́ hɛn ná bló, é sixú ɖɔ nú glesi din ɖɔ jlé sa nǔ towe ɖó akwɛ́ lě jí ǎ. É sixú ɖɔ a, mǐ mɔ ɖɔ togán xóxó ɔ́ sín hwenu ɔ́, yě nɔ yí agbadé nɛ́ yě ɖésú nɔ xɔ. Ganjí. Bó nɔ bló, è nɔ hun xɔ tɔn klénklén mɔ nǔ e xɔ é kpikpɔ. Togán éyɛ́ hɛn ná xɔ bó ná vɔ́ sa nú toví lɛ́ɛ, é sixú xɔ yi 100 000, bó wá sa nú toví lɛ́ɛ ɖó 12 000, bó mɔ ɖɔ éeǒ, nyɛ ɖésú lɔ ɔ́ ná dó alɔ yě. Hǔn nǔ e togán hɛn ɔ́ é ná bló ɔ́ nɛ́. Bɔ é ka yí gbe ɖɔ émí ná bló gbɔn mɔ̌ din a? Ɖě é ɖɔ gbɔn din ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jlé, nǔ ɖokpó e ná zɔ́n bɔ mɛ ahwanfún xá nǔ énɛ́ ɔ́ mǐ ná ɖu ɖ'é jí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jlé, nyɛ̌ví e xó ɖɔ è ɖe ɔ́ ɖɔ mɛ bǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná yi dó. Ɖɔ hwenu e dó nyɛ̌ví ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ ná ná bɔ azɔn ɔ́ ná yi zɔ, azɔn yi zɔ ɔ́, jǒnɔ ná wá to mǐtɔn mɛ sukpɔ́. Ɖɔ ní mǐ gbɛ́ ɖɔ mǐ kún jǎwe nyɛ̌ví dó gbé ó, mɛ lɛ́ɛ ná ɖe mǐ ɖó vo mɛ ná mɔ ɖɔ éeǒ, mɛ élɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́, nǔ e wá to ɔ́ jí ɔ́, yě ba hǔn mǐ ná sɛ́ mɛ mǐtɔn ɖě dó bɔ é sixú ɖo axi ɖě ná yi lɛ́ ɖo mi gɔ́n wɛ ǎ. Hǔn nǔ e togán byɔ́ ɖo ali énɛ́ ní mǐ dó nyɛ̌ví ɔ́, mǐ ná xɔ nǔ ɖo kpikpɔxi mɛ. Éeǒ, é nyí ɖɔ jlé è nǎ xɔ nǔ ɖo kpikpɔxi mɛ, é ná ná bɔ jǒnɔ hɛn ná wá mǐ gɔ́n bá ɖɔ éeǒ, fí élɔ́ din ɔ́ un sixú yi bɛ́ azɔn ǎ. Ɖó mɛ e ma dó ǎ é ɔ́, é hɛn ná ɖo azɔn dó mɛ ɖě ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ ɖésú lɔ ná dó. Mɛ e tɔn ka kpɔ́n te bɔ è tínmɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jlé mɛ e ko dó ɔ́ tɔn nɔ kpɔ́n te hú gǎn mɛ e ma dó ɖěbǔ ǎ tɔn. Xó wegɔ́ ɔ́ jí mǐ ná xɔ wá nyí ɖɔ yě mɛ tohɛnfúnlɛ̌ntɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, nǔdósitɔ́ djihadistes énɛ́ lɛ́ɛ, é kɛ nu d'é jí ɖo xó e yí ɔ́ mɛ. Xó tɛ́ mɔ̌ é ka ɖɔ d'é jí tawun? É kɛ nu d'é jí tawun bɔ énɛ́ ɔ́ nyí nǔ bó vɛ́ adɔ̌ ɖé, bɔ gbeyíyí tɔn ɖo akpáxwé tɔn ɖo xó ɖɔ nú to ɖo ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín nukɔn ɔ́, é zɛ alɔ dó akɔ́n lobo ɖɔ jlé zinkpo mítɔn, togánɖuɖu mítɔn wegɔ́ élɔ́ jí e mí wá é ɔ́, mí ná tɛ́nkpɔ́n káká bɔ wlɛnwín tutomɛ ɖě ná zé sɔ́ ɖ'ayǐ, lobɔ adɔ̌kpadónúmɛtɔ́ baɖabaɖa mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ nya yě bǐ dó zɔ é ɔ́, mí ná tɛ́nkpɔ́n káká bó ná wa azɔ̌ ɖo ali tɔn xo bɔ fífá ná mɔ tɛn tíin bá tíin gbe nú toví tosi lɛ́ɛ ɖó akpágbé wɛ mɛ dó ɖo akpá. Nyi alɔ akɔ́n tawun. Nyi alɔ akɔ́n tawun. Bó ɖɔ énɛ́ ɔ́ lé, xɛsi ma ɖi ɖěbǔ yě ɖěbǔ lé, mí ná tɛ́nkpɔ́n bɔ mí ɖésú ná dó nú mɛ bɔ wlɛnwín ɖěbǔ wɛ byɔ́, ayixa ɖěbǔ wɛ byɔ́ ɖo. Ayixa cí ɖi ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ gěgé ɖe kpódó kponɔ lɛ́ɛ kpó bɔ é ja yě ná yí gbé dó azɔ̌ mɛ. È ja lɛ́ yí mɛ ɖěvo dó gbɛtɔ́ dó gbɛtɔ́ jí. È yí gbɛtɔ́ dó gbɛtɔ́ jí, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ sɔ́ é ko ɖo wezun tɔn sɔ́ hǔn ɖó. Ényí mɛ e ɖɔ ɖe din lɛ́ɛ bǐ ko ɖɔ xó tɔn fí ɖɔ lé nǔ e nɔ dó si è nɔ flá yě ɖésú. Hǔn ényí è ma sɔ́ nǔ, è ma sɔ́ jǎkɛn klókló sɔ́ kpan ɔ́, yě ná lɛ́ wá sɔ́ to mǐtɔn sɔ́ dó amɔ nukúnmɛ ɖěvo ná. Hǔn akpá énɛ́ xwé ɔ́, é ná jiɖiɖe toví tosi tɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ xɛsi ma ɖi yě ó, yě ní vo fɛ lé mí ná tɛ́nkpɔ́n káká bó ná dó nú mɛ bɔ ayi ná jɛ ɖě kan ɖo akpá énɛ́ xwé ɔ́, é ná tíin bá tíin gbe. Mǐdɛɛ mɛ ɔ́, xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖokpó e mǐdɛɛ ná ɖɔ ɖo ali tɔn xo kpɔ́n wɛ nyí ɖɔ jlé tutomɛ ɖě è nǎ zé sɔ́ ɖ'ayǐ bɔ è ko zé sɔ́ ɖ'ayǐ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, ényí wɛnlílá cí gbɔn ɖěbǔ kabǐ dojijɛ cí gbɔn ɖěbǔ, yě nɔ hun xomɛ bó nɔ ɖɔ sɛ́ dó to nukɔn ɖésú bónú ayixa ɖé wɛ se dó, è hɛn ná mɔ tɛn se dó, kabǐ wlɛnwín ɖé wɛ è hɛn ná zé sɔ́ nyi te ɔ́, è nǎ zé sɔ́ nyi te bɔ kɔɖu ná sa fún toví tosi lɛ́ɛ. Hǔn mǐ ɖɔ din ɖɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖó ɖuɖéjí ɖo yě mɛ e nyí nǔdósintɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, djihadistes énɛ́ lɛ́ɛ, ɖó yě ɖo totaligbé bó ɖo nǔ dó sin wɛ baɖabaɖa. Yě ɖo nǔ dó sin wɛ bɔ nǔ e togán tínmɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nǔ e mɛ lɛ́ɛ ma tunwun ǎ ɔ́, é wɛ é wá tínmɛ. É ɖɔ sín xwe we ɖíe ɖokpó, é wɛ nǔ e ko nyí dǒgbó mǐtɔn jí lɛ́ɛ ɔ́, é ko sɛ́ alǐnnyánú gěgé dó dɔ̌n, bó ko to mɛ lɛ́ɛ ɖó dɔ̌n. Má nyí mɔ̌ é kún nyí nǔ e ná jɛ nǔ kpɛví énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ kún nyí nǔ bó gɔn ma jɛ ó. Amɔ̌ é ɖó ná jɛ wú mɔ̌, nú ɖɔ jlé má nyí ɖɔ è ko sɔ́ titomɛ ɖé ɖ'ayǐ wɛ ǎ. Ɖɔ sín xwe we ɖíe ɖokpó wɛ mí ko nǔ e nyí frontière dǒgbó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ko ɖe mɛɖé lɛ́ɛ sɛ́ dó fínɛ́, bɔ è ko ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo fínɛ́ wɛ. Hǔn wegɔ́ nǔ e mí ná bló din bɔ é ná nyí nǔ bɔ é ná ɖu akwɛ́ nú acɛkpikpa wɛ nyí ahwanfunnú alǐnnyánú ɖě hɛn nɔ zán, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ yě wá ɔ́, è sɔ́ ná mɔ xwíxwí yětɔn ɖě ɖo ayǐkúngban jí ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mí ná xo titewungbe. Énɛ́ ɔ́ wɛ mí ɖésú ná nɔ kpɔ́ kpódó ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpó, bɔ nǔ e nyí nǔ azɔ̌wanú ɖě hɛn ná zán, bɔ é ná ɖe kúnnu nú yě ɖo nǔtuntun ɖě è kplɔ́n mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ sín kan wɛ mí ná xo kpódó yě kpó. Nǔ atɔngɔ́ jí é kɛ nu dó ɔ́, é wɛ nyí azɔnkwín ɔ́. Dah Adanɖéjan Koula Gaisoma-Sigué. Azɔn nɛ́ ɔ́, xó tɛ́ ka ɖɔ d'é jí tawun? Ɖo xógbéyíyí tɔn mɛ tawun nú adɔ̌vɛ́ e toví tosi lɛ́ɛ bǐ ɖo te kpɔ́n é ɔ́, é É mɔ ɖɔ jlé azɔn gba to gba nǔ xó énɛ́ wá, é nyí Covid-19 xó e wá é ɔ́, xógó yíyí tɔn mɛ hwɛ̌ ɔ́, ɖo ajɔ̌ sín ali nu ɔ́, é hɛn nǔ gěgé gblé nú to ɔ́. Ɖo ayi ná jɛ ayǐ ɖɛkan sín ali nu ɔ́, é hɛn nǔ gěgé gblé nú to ɔ́. Ɖo azɔ̌ ná mɔ wa toví tosi lɛ́ɛ ɖésúnɔ tɔn sín ali nu ɔ́, é hɛn nǔ gěgé kplígídí gblé nú to ɔ́. Ɖo tají ɔ́, ɖo jɔwunjɔja mɛ wɛ a, ɖo mɛxó mɛ wɛ a, ɖo yɔkpɔ́vú mɛ ɖé lě ná yi azɔ̌ ná mɔ kpó tuto, é hɛn nǔ gěgé gblé. Bɔ étɛ́ ná wa din? Dɔn nǔ gěgé ɖó gǔdo. Hǔn ɖo fínɛ́ ɔ́, é ɖo títí mɛ kpowun wɛ ɖɔ jlé nǔ wɛ nyí bɔ xó ɖě le routier ɖɔ wɛ. Covid sín xó ɔ́, é nyí Benɛ́ɛ fí sín xó ǎ. Gbɛ ɔ́ bǐ sín xó wɛ nyí. A mɔ kún jɛ bǐ ɖɔ mǐ ɖe wú a? Gbɛ ɔ́ bǐ sín xó wɛ. Hǔn gbɛ ɔ́ wá ba to ná wá mɔ ɖɔ éeǒ, tutomɛ tɛ́ mɔ̌, wɛnɛwín tɛ́ mɔ̌ è ka hɛn ná se sɔ́ ɖ'ayǐ, lobɔ é ná mɔ tɛn è nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ toví tosi lɛ́ɛ azɔn énɛ́ ma ná yá wǔ kún kpá yě ǎ. É wɛ nyí nyɛ̌dídó ɔ́ cacacaca. Tutomɛ acɛkpikpa ɔ́, tonukún lɛ́ɛ sɔ́ ɖ'ayǐ, bó ɖɔ ɛɛn, è ɖo nǎ tɔ́n wɛ ɔ́, é wɔ mɛ e ɖo xó ná ɖɔ wɛ ɖo agun kpékpé mɛ ná nɔ wɛ, è nǎ nɔ sɔ́ dó mɛɖé. Amɔ̌ ɖo tají égbé din ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ ɖo nyɛ̌ ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, é nyí nǔ ɖaxó kplígídí bó ɖo tají. Bɔ énɛ́ wɛ ná ná mɔ tɛn ná jlɔ́ jɛ, énɛ́ wɛ ná mɔ tɛn ná jlɔ́ jɛ bɔ jǒnɔ é nɔ wá bɔ mǐ kpó è kpó ayixa ná jɛ ayǐ nú yě. Ayixa ná jɛ ayǐ nú yě. Bɔ ná byɔ́ to ɔ́ mɛ. Kwɛ́ ná byɔ́ to ɔ́ mɛ. Kwɛ́ ná byɔ́ to ɔ́ mɛ. É ná cɛ mi. Nǔ ɖokpó ka ɖe bɔ ná dó gbe nú toví tosi lɛ́ɛ. Togán ɔ́, é ɖɔ xó ɖokpó bɔ xógbe fífó tɔn mɛ ɔ́, é ɖɔ sɔ́ ná nyɔ́ mǐtɔn ɔ́, é ɖo alɔkpákpá mǐ ɖésúnɔ tɔn mɛ. Mǐ ma zé ɖó ɖɔ jǒnɔ ɖěvo wɛ ná bló to mǐtɔn ɖó nú mǐ ó. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́ nú xógbe fífó tɔn ɔ́, é ɖɔ fílílí wɛ mǐ gosín, bó xwe fílílí. Hǔn toví tosi lɛ́ɛ, é wá ɖo títí mɛ ɖɔ mi ma jó kan dó kpɔ́n gbeɖé ó, mi ván kan, bó nɔ kpɔ́ bó nɔ bǔ, bónú to mǐtɔn ɔ́, mǐ ná ján godo bó é ná nyɔ́ ɖɛkpɛ, mǐ ná nyɔ́ nukún bɔ nukɔn nyi ná tíin. Ée mǐ ná sú ta nú xó égbé tɔn lɔ, nǔ ɖokpó kpácá nyɛ bɔ un tunwun ná kanbyɔ́ mi cóbónú mi ná cí te ɔ́, mi vɛ́ to ɖɔ è nǎ kɛ nu dó Joël Ayivɔ kpódó Réki Amadou sín xó ɔ́, é wá dɔn è nǎ kɛ nu d'é jí. É wɛ mi vɛ́ dó bɔ é cí ɖi togán é zappé mǐ. Éeǒ, cóbɔ togán ná wá akpá énɛ́ xwé ɔ́, mɛ e nyí mɛ e ɖo gankpá mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖésú wɛ ná ɖe afɔ nukɔntɔn ɔ́ hwɛ̌. Yě ɖésú wɛ ná wlán wěma sɛ́ dó togán bó ná byɔ́. Yě kó byɔ́ ǎ. Yě kó byɔ́ ǎ. Hǔn togán nǔ e myá nukún n'i ɔ́ wɛ nyí ɖěe azɔn ɔ́ mǐ ná ɖu ɖ'é jí gbɔn é. É kɛ́ɖɛ́ wɛ. Bó ná mɔ tɛn bó ná yi nukɔn, bɔ nǔɖuɖu ná tíin nú toví tosi ɔ́. É wɛ nyí nǔ e myá nukún n'i ɔ́. É ná cɛ nú mi. Mi ná sɔ́ égbé tɔn sɔ́ mlɔ́ fínɛ́, mi ná dó gbe nú Dah Adanɖéjan Gezoma sín gbe, bó ná ɖɔ mi ɖɔ mi lɛ́ xwé mi ná mɔ xwé ganjí. Mi ná xo Léandre Akɔɖédasa, mi bo kú dó xó. É ná cɛ nú mi, mi kú dó xwé. Mi dó gbe nú mama, bó dó gbe nú vǐ lɛ́ɛ ɖo xwé gbe nú mi. Yě mɛ bǐ ɖo kpínkpɔ́n mǐ sɛ́ dó wɛ. É ná cɛ nú mi. Nǔɖuɖu lɛ́ɛ ko gbesɔ, xwé gbe wɛ mǐ ná yi jɛ kɔn. Eyɔ́.